Martang yang mahita. Ali Tuhan debata malate mau pasatra nami tuho diaka sudi pabahenanmu di tonga-tonga ningun nami satu partikianum. Lekor pe Tuhan di hami hai paso do tagugoon. Nuang Tuhan apalati kion nang tanghalon nami ma Tuhan di basya katami marsaring ramai di tonga-tonga nami. Saya sesa Tuhan akadusa pangalasion nami. Orang mengasahun Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Job bidu 12 ayat 10 tolu sahat ayat 25 songonon ma didok disi. Madapot di ibana habisuho dohot hagogoon di ibana do panuturio dohot panibangon. Idama ibana mangarupakon gaya bedang bedapot paulion. Ibana makurukos sada bawa ga bedang adong natu paluahon. Idama ibana manyopi ai gabe marsik luhut nai. Ibana muse palukason gabe marbalik tanoo di bahen. Madapot di ibana do hagugo o dohot hapatason. Guru di ibana jol manalilu dohok na mangaliluhon. Ibana manugihon akka panuturi hira tabat-taban. Jala maoto akka panguhumi di bahen. Ibana makarhari uhum roha-roha ni akka raja. Jala dihohosor rate tugoting nasida. Ibana manugihon akka malim bahe tabat-taban. Jala ditinggakko tutano halak na marhuaso. Ibana mangusat pamulungo siak kalak na pirtahak. Jala dibuat panuturion sian halak na matua. Ibana mangusehon haleau tua keraja. Jala dipahodur hohos ni halak na begu. Ibana papatarhon akka na buni sian hahulumon. Jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patibulhon akka bangso. Jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso jala dipaudar muse. Ibana mangusat rohasian akka partogi ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan suada dalan. Jadi dadak-dadak nasida di haholomon somar hatiuron. Jala rabat-rabat nasida di bae songon halak na mabuk. Olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon. Debata haroroan ni guku dohot bisuk. Hamu akadongan sapur siau tutuhan Yesus Kristus. Adong do dua hagugoon nasai manek jolma di ngolu nabi. Naparjolo ima hagugoon ni hagiot ni portibion. Jala napaduahon ima hagugoon ni debata. Adong do jolma namura tarela manang tertait jala makomol parbinotoan nang habisuhon ni portibion. Alai laos adong do jolma nang nama kasiholi gugu dohot tabisukon ni debata maringan di ngoluna. Nuaing di horong dia mahita akadongan sapur siaon takasma ta alusi di bagasan rohat tabi. Hamu akadongan na hinokop ni Tuhan Yesus. Molotaida turpukon diso si Job mangalusi ale-alena imana margoar si sopar halak na ama na madok molotung adong hajahato di bagasa tangamu paholang mai asa unang miyak kagiduho di bagasan udung-udungmu buta bereng jala tajahat saluhutna ima dibidu 10 sadai. Akadongan sapur siaun mengalusii di hati dako si Job do pabua di debatado habisukon dohot tagogoon. Di ibana do panuturio dohot panibangon. Dang gumogo hajol maus ya Jehovah na mangarupakon. Gabedang bedapot paulion. Nama kurukos sada bawa gabedang adong natuk paluahon. Nama nyopi ai gabe marsi luhuk nai. Na palukason gabe marbalik tanao di bahen. Madapot di Jehovah do hapatason. Guru di Jehovah do jol manalilu dohot na mangaliluhon.
ibana do manugihon akka panuturi hira tabat-taban, jala maoto akka panguhumi di bahen, dohot diakar ragam ni na asing, debatado na patupahon, manang saguru di ibana do luhukna, molo tajaha to ayat 25. Alanido sian na masa di ngoluni si Job, ganup akan porsiai dang boy maddo di rohana, molonunga martuhan dang adong be hasusaan. Molo tarajumi dirita dia dopan ni dia bata, hasusaani akapar sahitoni, nabuy do gabi mabaik kita, lam jumono tu dia bata, ay gabi jauh-jauh mahita tu ibana. Di parngoluano sa sitong na halak na porsiai dang hea boy mangatusi, saluhut na ujung ni akana masa di ngoluna. Ulau ni dia batape dang boy takasta tusi, songon dia ibana mangula di ngoluni akana porsia. Alanido di bagasan hagaliot tai, ikota pasahat dirita tu Jahoba, songon na niulahon ni Jesus ditiki di hau pinar silang ibana. Jalanan idok na tu hitam marhite turpukon, dang nau bisuk dongan ni si Job na tului sia debata, ay tung sotar dodo do hagogoon, doho tabisukon ni debata, napatupahon ragam ni akana masa, di tonga-tonga ni parnguluon ni jolmai. Akadongan sa porsiaon tamado tapadao dirita siak kasomalan na madok, mulo tungadong dongata na tumaon na porsuk, alani dosa na do idok di taon. Gari ada hurak kacit do peiniat si taonon nai, dang boy hita halak na porsia manguhumi di si taonon ni dongata. Tatanyakon manasida sa margogo jala marbisuk di bayat debata, di tonga-tonga ni si taonon ni, ay tungso haduduad do tahi ni debata di ngolu ni akka jolmai. Molo tungpe marsitaono kita tajalo mahagugoo sian napuna hagugoo ni, ima Jahoba debata, unak siap portibion, ay sian ibana do haroroan ni hagogoon nasitong, jala molo taringot tu habisukon, masailo modo rohani habisukoni masuk tu diri ni jolma, jala tung hasudungan ni rohana do jolma manusia. Alai ikon ukapon ni jolmaido rohana majako kabisukoni, ay ninna habisukoni do, ay manang ise na jupangan au, jupanga kanguluad do, jala maruli asini roha sia Jahoba, tarsurat di poda bidualu ayat 35. Molo jupang ni naporsia habisukon ni Jahoba, takas do habisukoni baik kasangapon ni jolma naporsiai, ay takas do habisukoni di do sada sia sifat, manang apuna ni hadirion ni Jahoba do habisukoni. Tajakon matuhad di nguluta jala tahaporsiai, ay bana do haroroan ni hagugoon do tabisukot tuhita saluhuna. Alani margogo mahita, jala marbisuk laho mangadopi saluhuna masa di ngulut taon. Amen, martangyang mahita. Ali Tuhan debata nung ngatakas behutanyo kami debasya katami. Say bayin mahami Tuhan mangatusi jala mangulahoni say pargugoy hami Tuhan di bagasat to dimi. Tuhan dia kasalu si taonon nami. Say homa Tuhan na malay gugo di hami duot tabisukon. Sesama Tuhan akadusa pangalason nami. Walang mga saho Jesus Kristus martanya kami Tuho. Amen. Horas marhita sa luhut na. Shalom.